Kuva aho hamenyekanye yuko hari ishirahamwe ry'Abashinwa rigiye kuza kubaka, gukorera igikorwa kuri aho hahora isoko ya Bujumbura, abantu bamwe bakabibonamwo ingorane. Ishirahamwe Parsem ryagerageza rishikirije rifatira ku bintu bimwe bimwe bikurikira. Ubwa mbere ho hariho ibintu bita PPP, ni ukuvuga partenariat public privé, ni ukuvuga aho amaleta areka ibikorwa bimwe bimwe vy'ibikorwa vya leta bigakorwa n'abikorera utwabo, mu kuvyubaka, mu kubifinansa, gutanga amahera, mu kuvyexploita, mu kubijera no mu kubitunganya, kuko biba bihereye ku maleta adashobora kuronka uburyo bukwiye bwo kubaka ibikorwa nka bene ivyo. Urumva rero igikenewe ni uko ubishira ico no kwita muri vision ushaka gushika, kandi tukumva yuko ico kintu ushaka kucubaka, ntitumwe twumva Abarundi ko kiteza kubakwa kiri Abarundi, tuvuga tuti tugira dushireho ikintu coshobora gutuma abo muri Kongo baza gushorera ibintu ngaha, kugurira ibintu ngaha, abo muri Tanzania, abo mu Rwanda, tukagira nka plaque tournante, hanyuma n'abandi Barundi bakaciyaprovisiona ko bakico barangurira kuri ibi. Ivyo rero bigaca bisaba yuko wagishize muri vision, na cane cane leta ko zirashyiraho ibigo biza biratahura ibintu nka bene ivyo, gutyo twanza twumva iyo bishobora gushika. Hanyuma ikindi rero, twese tukaraba neza yuko ayo masezerano leta, kugira n'ibyo bigo bifashe kura ko ayo masezerano leta itaba yahenzwe.